الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin. Akka i truḥ lɛada, akka i d-newwi nniya, akka i, yeɛni, i nettafeq ad nxeddem dders n tcerɛit, en live, en direct, di ccher Ramaḍan-agi, ccher n lbaraka-agi, ad nettemlili i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen ad d-yasen, ama di direct dagi, ama di Messenger, ama, yeɛni, lmuhim, iseqsiyen ad d-yasen, nsi, ncallah, ad d-nǧaweb fell-asen. Tamezwarut, ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel منا الصيام والقيام وصالح الأعمال، وأن يجعلها في ميزان الحسنات إن شاء الله. Ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad iqbel ayen i nxeddem di ccher Ramaḍan-agi. Ad iqbel lɛibada, lɛibadat-nneɣ. Ad iqbel ṣṣiyam d'abord, parce que d Remḍan-agi i nettuẓum, d tagi d lɛibada i, yeɛni, i d-ifreḍ Rebbi sebḥanu di ccher-agi n Lqur'an Lkarim, ccher n Ramaḍan. Donc, nekkni ad nebdu ass-agi awal ɣef yiwen dduɛa n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, ad tɛawnem, ad aɣ-tɛawnem, i wakken ad tili lfayda aṭas. Partajit le live-agi, ama d ameddakel-ik, ama d la famille, ama i wakken ad tili lfayda aṭas. I wakken lǧuhud-a nxeddem, ncallah, ad awḍen ar aṭas n medden. C'est très important. Ass-agi dɣa ad d-nawi kra n lmaɛani n laya, i d-necreḥ, layat i yesɛan, i icudden ar ccher Ramaḍan. Tamezwarut, nniɣ-as ad nebdu s yiwen dduɛa. Fa Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek teẓram, ma yekfu, yeɛni, taẓallit, yesteɣfir. Astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah. Yesteɣfir Rebbi sebḥanu. Wis lamer nniḍen, acu i d-yeqqar Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di dduɛa? اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Wala ma ay atmaten, dduɛa-agi, dduɛa ɛḍim. Ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu baɛd lɛibada. Akkenni, yeɛni, yeẓẓul, lameɛna ala Rebbi sebḥanu i yeẓran ma yella ixdem-itt amek ilaq. Lɛibada-nni, ay taẓallit-nni. Ɣef annect-agi yella yesteɣfir, subḥanahu wa taɛala. Astaɣfir Llah, astaɣfir Llah, astaɣfir Llah. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Mbeɛd acu yeqqar? اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Dduɛa-agi, dduɛa, d dduɛa, yeɛni, ifazen. Axaṭer ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ lḥaǧa bla lidn n Rebbi sebḥanu. Afagi daymen nekkni nestaɛin billah. Ad s-neqqar, ad nessutur s Rebbi wakken ad aɣ-iɛawen. اللهم أعني على ذكرك. Walakin Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu yeqqar? اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك. Tamezwarut. Iwakken lɛebd ad yettdekkir Rebbi sebḥanu, iwakken ur t-yettettu ara, ad s-yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Rebbi, ɛawen-iyi. اللهم أعني على ذكرك وشكرك, iwakken ad k-cekkreɣ, وحسن عبادتك. Am lɛibada-agi n ṣṣawm, ندعو الله عز وجل أن يعيننا. Ɣef wannect-agi daymen ad nessutur s Rebbi sebḥanu, iwakken ad aɣ-iɛawen. Win ur iɛawen ara Rebbi sebḥanu, ur yezmir ara ad yaweḍ ar lebɣi-s. Ur yezmir ara. Ad yeɣli yiwwas neɣ wayeḍ. Xas ixdem akk lasbab. Xas kfan lesbab irkulli, xas am ad d-tiniḍ d les mathématiques, 1 plus 1 égale 2, mais ça veut pas dire ad tawḍeḍ ɣer nnatija. Izmer ad yehlek amdan, izmer ad yemmet uqbel, izmer ad yesɛu aɛraqil, izmer ad yesɛu lɛaqabat, izmer ad yesɛu iɛdawen, izmer ad yesɛu, yeɛni, aṭas n lumuṛ i izemren ad d-asen deg ubrid. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteɛlim-aneɣ, iselmed-aneɣ ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu daymen ad ɣ-iɛawen. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Iwakken ad nexdem lɛibada amek ilaq, amek iwalem, ad tt-nesqeɛɛed, ad tt-tesqebleḍ a Ṛebbi, ɛawen-aneɣ. Wagi d dduɛa i yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ma yekfu taẓallit. Yal taẓallit ma yekfu, ama d ṣṣubḥ, ama d ḍḍuhr, ama d lɛaṣr, ama d lmeɣreb, ama d lɛica, idɛu ddeɛwa-agi. Partagit le live, ay atmaten i d-ikecmen tura. U même temps win yesɛan aseqsi, ad t-id-iceggeɛ, ad d-nǧaweb, ncallah, fell-as. Slama fell-awen irkulli merra, wigad i d-ileḥqen tura. Mi nebda akkagi live-agi. Ɣef annect-agi, idan, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeẓra belli amdan yettḍɛaf. Yeẓra belli lɛibada-nneɣ tettenqas. Yeẓra belli liman yazidu wa yanqus. Amek i d-nenna daymen, irennu, yettenɣas. Ma ad d-yas akkagi ccher Ramaḍan, lɛebd yewwi-d nniya i wakken ad yuẓum. Yewwi-d, yeɛni, amek i qqaren tura, afud, yewwi-d, yeɛni, la volonté, yewwi-d la motivation, yewwi-d i wakken ad yuẓam i Ṛebbi sebḥanu, i wakken lɛibada ad tt-ixdem amek yebɣa Sidi Ṛebbi, i wakken Ṛebbi ad tt-iqbel, ad iqbel fell-aneɣ. Ɣef annect-agi yusa-d di lḥadit, lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-nawi ass-agi, nenna-d ad nernu ad necreḥ kra n layat i icudden ar Remḍan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Acu lmeɛna-ines lḥadit-agi? Yesɛa sin, yeɛni sin imeslayen. Sin imeslayen, deux, yeɛni, كلمتين i yesɛa lḥadit-agi. إيمانا واحتسابا. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam a ɣ-yesteɛlim, a ɣ-yesselmed, a ɣ-d-iqqar win ay yuẓamen ccher Ramaḍan, axaṭer yumen, إيمانا, yumen belli Ṛebbi i t-id-ifkan. D Ṛebbi, xaṭer d lɛibada-agi, mačči d le sport. Non, neɣ i ṣṣeḥḥa n lǧetta-inek. Non. من صام رمضان إيمانا، أي أنه يؤمن بأن الله قد فرضه عليه، فهو، يعني، فهي عبادة لله سبحانه وتعالى. Ilaq-as nniya, ilaq-as lixlaṣ, wagi lmeɛna-ines, ilaq ad namen belli Remḍan-agi Ṛebbi i t-id-ifreḍ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ak-iqqar, Ṛebbi yekteb-it-id fell-awen, Ṛebbi ifreḍ-it-id fell-awen i wakken ad tuẓamemt. Nekkni ma yella numen, nuẓam, numen belli Ṛebbi sebḥanu هو الذي فرضه علينا إيمانا. Tagi lkalima الأولى. من صام رمضان إيمانا، أي إيمانا بأن هذا رمضان أو هذا الصيام فرضه الله سبحانه وتعالى على عباده، فنحن نصوم لأن الله فرضه علينا. Ɣef ayɣer ad nuẓam? Axaṭer Ṛebbi sebḥanu yefka-yaneɣ-d lameṛ i wakken ad nuẓam. إيمانا واحتسابا، احتسابا من الحساب، leḥsab. Ay Ṛebbi ad k-d-yefk leḥsab-ines. الله يجازيك على هذا الصيام. Ṛebbi sebḥanu ad k-d-yefk الأجر، أجر الصيام وأجر الصائمين الذي لا حدود له. Nenna-d, الله يقول في الحديث القدسي: الصوم لي وأنا أجزي به، يترك شرابه وطعامه من أجلي. Voilà, xaṭer numen s Ṛebbi subḥanahu. Ɣef annect-agi, من صام رمضان إيمانا واحتسابا، أي أن المؤمن ينتظر ويرجو هذا الأجر، يرجو أن الله يجازيه جزاء عظيما. Ay yettraǧu, iḥtisaban. Ur yuẓam ara akkagi kan. Non, yuẓam axaṭer Ṛebbi subḥanahu ad t-iǧazi. Ur d-neqqar ara nekkni ad nxeddem lɛibadat akkagi kan, pour rien, ma yebɣa Ṛebbi ad d-yefk laǧer, ad d-yefk, ma yebɣa ur d-yettak ara, ur d-yettak ara. Non, ilaq ad nexdem lɛibada i wakken Ṛebbi subḥanahu ad ɣ-ixelleṣ, ad ɣ-d-yefk lǧaza, ad ɣ-d-yefk laǧer, الثواب، الحسنات، الدرجات، الجنان، يفتح لنا أبواب الجنة، إلى غير ذلك. Wagi i lmeɛna إيمانا واحتسابا. Sslama fell-awen akk wigad d-yusan. رمضان كريم، ṣaḥḥa fṭurek, ṣaḥḥit xuya Qurayci, Ḥakim. Dɛu-yaneɣ, Qurayci-agi atan di Lmadina Lmunawwara. Dɛu i lmumnin irkelli, deg irkelli tamdint n Tizi Wezzu, Leqbayel anda ma llan. هل يجب كل يوم أن نجدد النية، نية الصيام لشهر رمضان؟ Tura ad nuɣal ar useqsi-agi, ncallah. Mi ad nkemmel awal-nneɣ d'abord. Win yesɛan aseqsi, ad t-id-iseqsi, en même temps partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit au maximum, i wakken ad tili lfayda. Idan lḥadit-agi حديث عظيم. Wa lḥadit-agi icudd ar lḥadit-nni d-nniɣ, كذلك أن المؤمن يدعو ليوفق لكي الله عز وجل يجازيه جزاء عظيما. Wa lḥadit-agi d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, win yuẓamen akka, yumen, u yuẓam, yettraǧu, ينتظر الأجر، غفر له ما تقدم من ذنبه. فالله عز وجل يكفر السيئات. إن الحسنات يذهبن السيئات. ذلك ذكرى للذاكرين. Iqqar-d Ṛebbi subḥanahu, iqqar-d xdem lḥasana, axaṭer lḥasana ad temḥu ssayi'a. كثرة الحسنات فإن الحسنات يذهبن السيئات. وشهر رمضان هي عبادة عظيمة تزيل السيئات. Atan ad d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, win ay yuẓamen ccher Ramaḍan-agi, ad s-semḥeɣ ddnub i iɛeddan. Ddnub, الذنوب التي لم تصل إلى الكبائر. Anda ur tafeḍ ara Ṛebbi yenna-d: لعنة الله على هذا الإنسان، فهو ملعون، فهو، ulac lleɛna, ulac lɛadab lɛaḍim. Non, tgad-nni d lkabair. Akka i teẓreḍ ma yella d ṣṣaɣair neɣ lkabair. Anda ulac ǧahennama, anda ulac lleɛna, anda ulac ɣaḍab Allah, anda tgad-agi d ṣṣaɣair. Ɣef annect-agi i d-idker Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, معظمها d lkabair. Tiyaḍ donc ur d-idkir ara Ṛebbi, ad tent-naf balak di laḥadit, ad tili Ṛṛasul ma yini de préférence ur xeddem ara akka, wagi d lxaṭa, wagi d lmeɛṣiya tamecṭuḥt, wagi إلى غير ذلك. Ad k-yini ẓẓal, ruḥ ad teẓẓaleḍ, ad k-ikkes Ṛebbi, et ainsi de suite. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم يعلمنا, ad ɣ-yesselmad amek ad nawi lajer, amek ad nawi lḥasana. Axaṭer lḥasanat-agi d nutenti ay sruḥent, lḥasanat-agi ay sruḥent seyyi'at, ay mḥun, ccɣel la gomme, la gomme. Ad k-yini yiwen ihi ad xedmeɣ kan n seyyi'a. La, nekkni ur nesɛi ara nniya nruḥ ad nexdem seyyi'a. Lmumen yesɛa nniya ad yexdem lḥasana. بل يريد ليفجر أمامه. Ṛebbi ak-iqqar wali kan, lɛebd merra merra yesɛa nniya ad يفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. Layat-agi ɣef acu heddret? Heddret ɣef lɛebd, yeɛni yesɛa nniya à l'avance ad yexdem lmaɛaṣi, fehmeḍ-iyi? Yesɛa, mbeɛd ad yerǧu Ṛebbi wakken ad s-isemmeḥ. Ala nekkni ad neɣli di lxaṭer, neɣ la, leɣlaḍ. الإنسان يضعف، ضعف إيمانه فارتكب المعاصي. Walakin yesɛa ara nniya ad ixeddem lmaɛaṣi, yeɛni iḥemmel ayen n dir deg wul-is. Wagi ilaq ad ixeddem lǧuhd si daxel n wul-is, ad d-isuffeɣ ayen n dir. Ilaq ad d-isuffeɣ ayen n dir, ad yessired ul-is, d aberkan i yuɣal, parce que iḥemmel lmaɛaṣi. La, i linsan laxṭa ay yexdem, ilaq ara ad iḥemmel ad ixdem laxṭa. Au contraire, ilaq ad indem ɣef laxṭa wa sseyyi'at. Ad nuɣal ɣer useqsi-nni n weltma-tneɣ, ɛla ma aḍun, i iɛeddan. Tenna-yak ma yella hal lɛebd dayma ilaq ad ittawi nniya bac ad yuẓam. Hal yeɛni, par exemple, tura ad awiɣ nniya ad uẓameɣ azekka, azekka ad awiɣ nniya ad uẓameɣ azekka, chaque jour nniya. Tagi d tamsalt yella deg-s lxilaf ɛla kulli ḥal gar lɛulama, walakin Limam Malik wa l'a'imma imeqqranen qqaren-d belli madam ccher Ramaḍan d yiwet lɛibada, yiwet, mačči d aṭas, yiwet lɛibada, wa huwa ṣawm ccher kamilan, yiwen si deffir n wayeḍ, bidun inqiṭaɛ. Fatektafi bi niyya waḥida, wa hiya nniya i tamezwarut di lyawm l-awwel. Lyawm l-awwel-nni newwi-d nniya ad nuẓum yuk ccher. Mačči ad nuẓum 3 ayyam beɛd ad neḥbes, neɣ 4 ayyam. Ukan akkenni, dinna ilaq ad tɛawdeḍ nniya. Madam ccher Ramaḍan hiya ɛibadatun waḥidatun, wa huwa cchehru kamilan, amek i d-yenna Rebbi: "Faman cahida minkum cchehra falyasumh." Rebbi subḥanahu yenna-yak, win ay walin lhilal ilul-d deg igenni, ikcem-d ccher Ramaḍan, ad yuẓum yuk ccher. "Faman cahida minkum cchehra falyasumh." Ɣef annect-agi, tektafi bi niyya waḥida, wa hiya niyyatu ṣiyam cchehr kamilan. Ad tuẓameḍ ccher s lekmal-is, seg ass amezwaru alamma d ass aneggaru. Safi, on n'a pas besoin chaque jour ad d-nettawi nniya. Akkagi ma tili lɛibada nniḍen textalif, am ṭhur lɛaṣer. Ṭhur, ilaq ad s-d-tawiḍ nniya, mačči kif kif lɛaṣer, axaṭer ɛibada uxra. Lɛica, lmeɣreb, kul ma lɛibada ad tili mačči kif kif-itt, ilaq-as nniya. Tagi d lḥadit n Rasul صلى الله عليه وسلم: "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين." Yili gis nniya, yili gis lixlaṣ. Ixlaṣ, أي أنك تخلص العبادة لله عز وجل. Wagi d lejwab ɣef useqsi i d-yusan. Ad nettraǧu iseqsiyen-nwen, xas mačči aṭas, walakin nekkni aql-aneɣ daymen di ddikr. U partagez au maximum les lives-agi, i wakken tili lfayda. Akka ttɛawadeɣ, i wakken win ad d-ikecmen, yeɛni ad ipartaji kud-nneɣ. Tura, lḥadit-agi atan nenna-t-id. Lḥaǧa yernan ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ɣef win ay yuẓamen. Ad waliɣ wagi, tenna-yak a ccix, aql-i ḥezneɣ aṭas, d lxir kan. Ḥezneɣ aṭas s lmut n mmi. A Ṛebbi, efk-iyi-d leɛqel d ṣṣber fell-as. Tura, lmut ḥeqq. Lmut ḥeqq. Ulac lɛebd ay yeqqimen dagi di ddunit. Wagi d libtila, ma yemmet mmi-k neɣ yelli-k, lɛebd ad iṣber, amek i s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i tmeṭṭut-nni i yufa tettru, ad tettru, ad tjebbed, kada, yenna-yas: "Ṣbiri, ṣbiri, ṣber, axaṭer Ṛebbi sebḥanu d netta i yeẓran anda yella lxir." U yefka-aneɣ-d di surat Lkehf, yeɛni dders, asmi i s-yenna i uqcic-nni, mi yewweḍ ar ɣur-s, yekkes-as ṛṛuḥ-is, Ṛebbi yeẓran, yezmer ad yimɣur akka isufri, yezmer ur yettɛac ara, ad yehlek aṭas, yezmer, ala Ṛebbi yeẓran. فالخير فيما اختاره الله. Kemmini ṣbiri, فهو يكون حاجزا بينك وبين النار. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d belli lɛebd ma yella yewwi-as Ṛebbi mmi-s neɣ yelli-s, ad yili d aḥeǧǧab, ad iḥjeb s-yes gar lɛebd-nni, lwaldin-nni, uged times. Ɣef annect-agi ṣbiri, ويكون إن شاء الله أجر عظيم عند الله عز وجل. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم مات ابنه، يقال على ما أظن إبراهيم، parce que mmuten wigad i d-ilalen d arrac, mmuten ukk, Lqasem, Ibrahim, مات. Ccix, ad waliɣ acu d usteqsi-agi qbel ad iɛeddi. A ccix, d acu ad d-tiniḍ dans la même ville, un quartier on commence mercredi, quartier jeudi? Wagi nehḍer-d fell-as, ɛla kulli ḥal, dans la rousse. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yemmut mmi-s, Ibrahim, yella isemma-yas mmi-s-agi ɣef Sidna Ibrahim Lxalil. Yenna-yas: "يا إبراهيم، إنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون، وإن العين لتدمع." وإن القلب ليخشع ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Yenna-yas Ibrahim, aql-aneɣ neḥzen, ul yeḥzen, allen ad ttrunt, walakin ur d-neqqar ara ala ayen iḥemmel Ṛebbi, ala ayen yebɣa Ṛebbi subḥanahu ad d-nini. إنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون، وإن القلب ليخشع، وإن العين لتدمع، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Ɣef annect-agi, wagi ad kem-id-nweṣṣi, amek i d-nettweṣṣi yakk lmumnin. Libtila yettili, u ṣṣebr d lwaǧeb fell-aneɣ. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Lɛebd-a iṣebren, Ṛebbi subḥanahu ad s-yefk lajer am lajer-agi n ṣṣiyam, bila ḥisab, bila ḥisab. U ẓram irkelli, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tenzel-d fell-as surat Lkawter, asmi yemmut Ibrahim-agi, justement, tenzel-d fell-as أقصر سورة في القرآن. Tamecṭuḥt irkelli, وهي سورة الكوثر. Ṛebbi acu s-yenna? Axaṭer tenzel-d ṣṣura-agi di lweqt-nni n lɛid, lɛid tameqqrant, i yemmut mmi-s-agi. D lɛid en plus, wali mliḥ, d lɛid, yerni Ṛebbi yewwi mmi-s. Dɣa nnan-as lkuffar, lkuffar atan ur yesɛu ara kulli arrac. Atan isem-is ad iruḥ. Ala tullas i yellan, tullas zewǧent, xlaṣ, c'est bon. Ad yemmet netta, xlaṣ. Isem-is ad iruḥ si ddunit-agi. وهو ما يقال الأبتر. Abtar, yeɛni ḥaǧa yettwagezmen. Mbeɛd, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iruḥ, yeɛni ur izellu ara, amek i qqaren akkagi, di lɛid. Axaṭer tella lmuṣiba-agi d-yeɣlin fell-as. Ṛebbi iṣubb-d ṣṣura umi neqqar surat Lkawter. Acu s-tenna? إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Tenna-yas tasurat-agi, Ṛebbi s-d-yennan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: يا محمد، يا محمد. Muḥemmed ɛaḍim, رجل عظيم, ṛṛasul-agi. Ncallah Ṛebbi ur yettḥerrim ara النظر إليه يوم القيامة, ad nili yid-s. Yenna-yas: يا محمد، إنا أعطيناك الكوثر. Aql-aneɣ nefka-yak-d yakk ayen yellan d aṭas. Yakk ayen deg uqerruy-ik s waṭas en plus. Ḥaǧa akk n ddunit, ama ayen i tḥemmleḍ, nefka-yak-t-id يوم القيامة. Ihedder Ṛebbi subḥanahu fi يوم القيامة. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. النحر هو يوم العيد والذبح. Ini-as ẓẓal, ya Muḥemmed, اقترب إلى الله di lmaṣaib, uɣal-d ar ɣur-i, dɛu-yi, rnu xdem lɛibada-agi lɛaḍima, وهي ما يسمى بالأضحية. Ini-as l'uḍḥiya ilaq ad tt-txedmeḍ, ula ma yella mmi-k yemmut. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك، هي توكيد، إن شانئك، شانئ، la, ك, keččini. Ama d-iniɣ إن ك. Lkaf-agi, ay, lmeɛna-ines keččini ya Muḥemmed. إن شانئك, ay winna i yellan ikreh-ik. Win akken i d-yennan belli isem-ik ad iruḥ, d netta ay iruḥen. Isem-is ad t-nekkes si ddunit. Ulac win ad t-yissinen mbeɛd ma ɛeddin lqern, sin, leqrun, tlata, wacu ad t-id-yemmektin. Wagi akka, nwata d Abu Jahl. Abu Jahl, akked Qurayc, win yellan am netta, wa d Ṛebbi d-yettedkar ara isem-is بالضبط, bac ad s-yini, akk win i k-yellan ikreh-ik, win i d-yennan awal-agi, ad ikcem di lmeɛna n laya-agi. سبحان الله، القرآن الكريم صالح في كل زمان ومكان. Ini-as: إن شانئك. Wagi k-ikerhen. شنآن wagi وردت في القرآن الكريم في قضية العدل. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ṛebbi yenna-k: ولا يجرمنكم من الجور والظلم شنآن قوم. Balak ad tḍelmem yiwen ma tḥekmem axaṭer tkerhem-t. Non. Di lɛadala ilaq ad s-tefkeḍ lḥeqq-is, même ukan tkerheḍ. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ɣef wannect-agi, شنآن، شانئك، أي الذي كان يكرهك ويبغضك، win yellan ikreh-ik, ad t-nekkes si isem-is si ddunit-agi, ulac win ad t-id-iḍekkren, أما isem-ik ya Muḥemmed فسيبقى ما بقيت الدنيا. Ma yella mazal ddunit, isem-ik ad yeqqim. Ɣef annect-agi, kul ma d-tadneḍ ladan, ad d-tiniḍ: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Ad tkecmeḍ ɣer ddin lislami. Dɣa iḍelli kan i neḥḍer dagi di lǧameɛ, dagi di Angers, yeɛni lǧumuɛa, baɛd lǧumuɛa, yiwet tekcem-d ar lislam, yeɛni d tarumit. Tarumit tekcem-d ar lislam, tefreḥ, tenna-d atan tebɣa ad tebdu Remḍan ukud-nneɣ, yeɛni subḥan Allah. Wagi i d-qqaren ɛla kulli ḥal, les mass médias-agi n dagi irkelli, mais maɛlic, ddin ileḥḥu s leɛqel-is. Anef-as ad ileḥḥu kan s leɛqel, ad ileḥḥu s lefhama, s leɛqel, et ainsi de suite, sans faire de bruit. Fa acu s-yenna ad d-iniḍ limam-nni? Ccahada. Subḥan Allah, iḍelli balak la tekreh Muḥemmed, tura nettat ad d-yinin isem-is. Nag: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Iban daxel n lǧameɛ, ferḥen irkelli, tenna-d isem n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Idan isem-is ad t-id-nettadder di ladan, di ccahada, di tẓallit, الصلوات، الصلاة الإبراهيمية والصلاة على الرسول. أشهد أن لا إله إلا الله، اللهم صل وسلم على محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ad t-id-nettadder tani di tẓallit. محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء. السورة بأكملها، isem-is سورة محمد. Fa, yeɛni, lɛebd daymen, amek i qqaren, même ad iḥzen, wagi jwab f weltma-tneɣ, ilaq ad iṣber, u Ṛebbi ad s-d-ifk lxir, u Ṛebbi ad yeǧǧ later-ines di ddunit, xas azekka ad iruḥ ula d netta ad yeǧǧ later-ines di ddunit. Wa fikum baraka, i wigad i d-yennan, ama d Midani, ama d Yeɛqub, ama, baraka fikum irkelli, ncallah, jazakum xayran. Ad nuɣal aseqsi n gma-tneɣ, neɣ n weltma-tneɣ, tenna-d quartier, ka uẓamen, ka uẓamen ara. Tagi, yaxi, nehder-d fell-as déjà. Nenna-d tɛedda tura. Ulac wacu ad nuɣal ar ɣur-s d'abord. Tɛedda, tekfa, wa yella kra n uẓamen larebɛa, am nekni nuẓam larebɛa. Netbeɛ lǧameɛ n la Grande Mosquée de Paris. Kini tebɛa Lezzayer, cudden ar Lezzayer ad tebɛa. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ma yella nekcem fiqhiyan, et ainsi de suite, wagi c'est un problème i yellan nenna-d di les communautés d'abord. Axaṭer llan wid yeṭṭafaren tamurt-nsen. Donc dagi, normalement dagi ad yili majmaɛ, ad yuttafaq ɛalayh, wa yuntaxab, ad yesɛu kalima waḥida. Mazal ur wwiḍen ara ar dinna inselmen. Inselmen, yeɛni, faraqen, Allah ɣaleb, yeɛni, ya ḥabada. Netmenna, ncallah, nessaram, am yiwen ini-as, j'ai banalisé. Oui, je vais banaliser, parce que ma yella ḥaǧa, mačči d lwajeb-inu nekkini. Nekkini, c'est pas banalisé, nenna-d l'afḍal, nenna-t-id, nezmer ad tuɣal ɣer live-nni, nenna-d belli l'afḍal ad yili yiwen n wawal, surtout ma yella d tamurt yiwet, ilaq ad qerben tura bac am zik, wala deg yiwen umkan, ad uẓamen irkelli tamurt-nni. Tagi tban, am Lezzayer ad uẓamen irkelli, gal Tunes tuẓam irkelli, Lmeɣreb kif kif, Fransa kif kif. Wagi c'est la moindre des choses, ad nejmeɛ inselmen anda llan. Dinna ilaq ad uẓamen irkelli. Mais ma yella gar tamurt ar tmurt nniḍen, tagi d la communauté n Lezzayer i yellan di, tfehmeḍ, di Fransa, neɣ i yellan di Marikan, neɣ di Kanada, yewɛer. Yewɛer parce que ilaq ad yili lmejmeɛ, yiwen lmejmeɛ, ad yili votan akk fell-as, yakk ttekkan daxel-is, i wakken ad yili. Mais mačči akka. L'amr mačči ara wakka. هل للأسف؟ نعم، نتأسف. نتأسف، inselmen, yeɛni uẓamen akk deg, mais yebqa, yezmer ad yili lxilaf. Ugar tamurt ur tamurt-nni tuẓam ara, ma yili, ma quartier, amek i d-tenniḍ, quartier ar quartier, normalement non. Mais tamurt ar tmurt nniḍen, zik Mekka akked Lmadina, mxalafen ṣṣuḥaba. Yiwen yuẓam am ad d-tiniḍ ass-a, wayeḍ yuẓam azekka. Ṣḥab Lmadina walan lhilal, ṣḥab Mekka walan-t. Ibas, mi kecmen ṣḥab Lmadina ar Mekka, mi ruḥen après 3 ayyam, 4 ayyam, nnan-as nekni nebda, par exemple, lexmis, nekni nebda akk ass n larebɛa. Mais Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ulac dinna. Axaṭer lḥadit waḍeḥ. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Wagi ad nṭebbeq nekni. هذا هو الحديث. On verra que ṭawla f lmes'ala-agi, xaṭer mes'ala fiqhiya, mes'ala ur tessenfaɛ ara aṭas, aṭas inselmen, s lxuṣuṣ ma yella iɛedda ass-nni, atan iɛedda tura, iwacu ad nehder fell-as? Tura ad nkemmel ad nuẓum, ad nwali amek ad nawi lajer, amek ad nqerreb ɣer Rebbi subḥanu, Amek ad necreḥ kan layat, ama ass-agi newwi-d laya-agi, laya lɛaḍima, axaṭer amek i qqaren akkagi tura, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer laya-nni, mazal yiwen lfeḍl. Lfeḍl n win ay yuẓamen ccher Ramaḍan. Azul Salama, azul fell-am, Samiya. Fa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d, Ṛebbi subḥanahu ihegga-d yiwet lǧennet xaṣṣa s ahl ṣṣiyam di lǧennet. Wa huwa isemma-yas, tawwurt-agi ad tkecmeḍ ɣer lǧennet-nni, isemma-yas Bab Ṛṛayyan. Bab Ṛṛayyan. Partagit ma ulac uɣilif live-agi, i wakken ad yaweḍ ar aṭas, i wakken ad stafden aṭas, i wakken ad tili d lɛada, ncallah, akkagi irkelli, ccher Ramaḍan. Akkagi ad neṭṭef di live-agi. Iqqar-d: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ Anda llan wigad i yuẓamen? Ṛebbi akkagi, netta neɣ lmalaykat kada, ينادي: أين الصائمون؟ Inna: فيقومون, ad kkren. الصائمون ad kkren. لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. Inna-yak Ṛebbi ad d-issawel yawm lqiyama. Anda llan wigad i yuẓamen? Inna-yak ad kkren, ad kkren, ad ferḥen. Wagi nenna-d, tukkra-agi mačči d zzux, d lferḥ. Lferḥ, yella lferq gar lferḥ akked zzux. Wagi d lferḥ, ferḥen. Inna-yak يقومون الصائمون. Sin aql-aneɣ dagi, ya Ṛebb. Nella nettuẓam ɣef udem-ik, ya Ṛebb. Inna-yak ad sen-d-ildi tawwurt-nni, ad kecmen ayen yiwet lǧennet. Inna-yak mi kecmen akk الصائمون, wigad yuẓamen, inna-yak فيغلق الباب. Ad d-iɣleq tawwurt-nni, inna-yak ولا يدخل أحد. Tagi d lǧennet, أعدها الله عز وجل, c'est-à-dire d lbab-agi, tawwurt-agi, s wacu ad kecmen, qqaren-as Bab Ṛṛayyan. D'ailleurs, semmayen dagi Rayyan. Rayyan d isem, yeɛni, icudden ar tewwurt-agi n lǧennet. Tawwurt n tewwura. Alors, ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen, toujours. اللهم نسألك رد القضاء. اللهم لا نسألك رد القضاء. نعم، نسألك اللطف. بارك الله فيك يا أستاذة. بارك الله فيك شيخنا، وبارك الله في وقتك. آمين أجمعين. Ad nwali ma yella kra iseqsiyen. Ula dagi yiwen useqsi, azul a ccix, ça va, amek les inondations-nni? Ça va, ulac yeɛni les dégâts, labas. Wayeḍ, ربي يرحمك يا يما الغالية، ربي يرحمها إن شاء الله، الأم التي توفيت يوم 24/12/2025. Tasaɛdit Ɛwisat Ɛwayes. ربي يرحمها إن شاء الله برحمته، وربي يصبركم ثاني. Nwali ma yella. السلام عليكم يا شيخ. Mon mari, il prend de la morphine car il a un problème au dos. Sans la morphine, il ne peut pas travailler. Il prend cinq comprimés par jour, sachant que c'est des comprimés qui font... Nwali la suite. Alors, il prend cinq comprimés, sachant que ces comprimés qui font sous la langue. Est-ce qu'il va faire le ramadan ou il va donner de l'argent ? Il va donner de l'argent, c'est clair. Il est malade. Le live est bloqué. Il n'est pas bloqué, je crois. Mbeɛd kan ma yella bloqué live, kan ttwaliɣ il n'est pas bloqué. Balak weltma-tneɣ kan. Donc, tagi tuẓam ara. Azul merra fell-awen a ccix. Azul fell-am. Merra, merra tesruḥu la connexion. Wagi, Allah ɣaleb, c'est partout, hein, même anda yella lɛilm, anda tella tettruḥu. Donc, ur tuẓam ara, c'est une maladie chronique. Win yesɛan une maladie chronique, win yesɛan, yeɛni, lehlak, aṭṭan, yeɛni, yettdumun, ilaq-as ddwa, kada, wagi ur tuẓam ara. Ma yesɛa une maladie, ilaq-as ad itett ddwa-agi xemsa iberdan, ur yezmir ara. Ma yella yezmer tlata iberdan si lmeɣreb alamma d lefjer. Mais je crois pas, parce que teqqareḍ belli ilaq ad ixdem, u ilaq ad yawi, donc, wagi ad ixelleṣ fell-as. Alamma asma yezmer ad yuẓam bla ddwa. يا شيخ، هل يدخل الدرس المباشر في حديث ما اجتمع قوم؟ هل يدخل الدرس الدرس المباشر في حديث ما اجتمع قوم، ur fhimeɣ ara mliḥ amek هل يدخل الدرس. Nettwali. Donc ça va, il n'est pas bloqué. C'est bon, il marche. Eh ben, des fois, kan Samia akka. Donc, nenna-d belli partagit le live, ay atmaten, a tisetmatin. Partagit au maximum live. Ad d-nawi, xaṭer ad d-nawi, ad necreḥ الآيات، الأحاديث، الفوائد n Remḍan, nraɣib medden ukan ad uẓumen, ad ẓren ɣef ayɣer nuẓam, ننمو الإيمان في هذا الشهر العظيم، شهر البركة، شهر الخير. Ad nuɣal ar l'aya-agi i d-nettawi daymen, ad tt-id-necreḥ cwiya. وهي قوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. L'aya-agi ɣef acu ad thedder? Ad thedder أن في هذا الشهر اختار الله عز وجل, yextar Rebbi subḥanahu ccher-agi. Yextar i wakken ad d-iṣubb awal-is. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Lhuda d abrid iqeɛden, d lhidaya, هداية القلوب وهداية الأعمال والأقوال. I wakken ad ɣ-d-ixdem Rebbi abrid yelhan. Amek ad nelḥu, amek ad nehder, acu ad d-nini, acu ur d-neqqar ara, acu ad nexdem, acu ur ilaq ara nexdem. Wagi mu neqqar lhidaya. Wagi hidaya. Ɣef semman-as lɛulama, Lqur'an Lkarim semman-as كتاب هداية. Semman-as كتاب الهداية. Semman-as taktabt tazmamt-agi d-iṣubb Rebbi, كتاب الهداية. هدى للناس. Donc, i wakken ad tebɛen abrid iqeɛden. هدى للناس وبينات من الهدى. البينات هي الحجج والدلائل والبراهين. Ay Rebbi subḥanahu ifka-yaneɣ-d l'adilla belli wagi d awal-is, ifka-yaneɣ-d lḥuǧaǧ, ifka-yaneɣ-d, yeɛni, des preuves comme quoi awal-agi, Lqur'an-agi, هو كلام رب العالمين. D awal n Rebbi subḥanahu. وبينات من الهدى والفرقان. Lfurqan tani yebɣa ad d-yini Rebbi subḥanahu, axaṭer Lqur'an lmeɛna weḥd-s, Lqur'an weḥd-s, u Lfurqan weḥd-s. القرآن من كلمة قرأ. Axaṭer Lqur'an Lkarim, لابد أن نقرأه. D'ailleurs, l'aya tamezwarut i d-iṣubb Rebbi subḥanahu, اقرأ. I lqira'a acu? Ad tessemlileḍ les lettres ثم les mots. Les mots. Les mots, akka, kalima, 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 ad d-teɣreḍ une phrase. C'est pas sinon ɣer-d. Ɣer-d annect-agi, ɣer-d le mot-agi. Winna ɣef i s-isemma Rebbi Lqur'an, من كلمة قرأ. Idan, isemma-yas Rebbi tani, yefka-yas ṣṣifa Lfurqan. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Lfurqan من فرق. Ad tferqeḍ. Axaṭer Lqur'an Lkarim, mi t-id-iṣubb Rebbi subḥanahu, ma teqqareḍ akkagi, ad tafeḍ lxir wa ccer. Ad k-yini wagi d lxir, wagi d ccer. Idan Allah yuferriq. Ixeddem la différence entre lḥaǧa yelhan, lḥaǧa n dir. كذلك يحرم, ad k-yini wagi d leḥram, wagi d leḥlal. يفرق بين الحلال والحرام. Ay yettferriq Rebbi, Lqur'an-agi ay yettferriq gar leḥram akked leḥlal. ولذلك الحرام ما حرمه الله، والحلال ما أحله الله. Leḥram ayen i iḥerrem Rebbi, leḥlal ayen i iḥellel Rebbi subḥanahu. كذلك يفرق بين الحق والباطل. الحق والباطل. Rebbi subḥanahu yeqqar wagi d lḥeqq, wagi d lbaṭel. Beɛɛed ɣef lbaṭel-agi. يفرق بين الإيمان والشرك. Rebbi yeqqar matalan ma yella tɛebdeḍ sin n lɛibad, neɣ sin n les dieux, sin n irebbiten, d ccirk. D ccirk. Yenna-yak bac ad tiliḍ d lmumen, liman, ad tɛebdeḍ yiwen. وأن اعبدوا الله ربكم. Yiwen. ما أرسلنا من رسول إلا, acu s-yeqqar Rebbi? أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kkes akkinna, yiwen ad d-ittwerri. Donc Lqur'an yuferriq gar ayen yelhan, gar ayen n dir, gar leḥlal, gar leḥram, gar liman, gar ccirk, gar lkufr u liman, gar wagi mu neqqar Lfurqan. Idan Rebbi subḥanahu yeqqar nṣubb-d Lqur'an-agi Lkarim, فيه هدى، أي طريق الهداية للناس، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Donc, فيه التفريق بين ما كان حلالا وحراما، وبين الخير والشر، بين الإيمان والكفر، بين الخير والشر، بين الحق والباطل، بين العبادة وغير العبادة والبدعة إلى غير ذلك. Wa ayagi, Ṛebbi subḥanahu yefka-yas azal i ccher-agi. Ad iqqar i ccher-agi i wen-d-ṣubbeɣ awal-iw. شهر القرآن. Agi semma-yas شهر القرآن. Ad nwali ma yella aseqsi, bac ad nkemmel. يعني تحفهم الملائكة المستمعين للدرس المباشر. طبعا, ak-iqqar gma-tneɣ-agi, est-ce que Mehdi, est-ce que ma nili nemlal akkagi tura en live, est-ce que aql-aneɣ ينطبق fell-aneɣ lḥadit? Et طبعا, ربما ماشي à 100%, parce que حفتهم الملائكة تدور، ولكن تتنزل الملائكة. Ɣef xaṭer nekkni tura nejtamaɛ-d akka di live, nejtamaɛ, wigad i ɣ-d-isellen irkelli, lmalayka ad ṣubbent. Ẓran belli wagi اجتماع مباشر وندرس فيه كلام الله عز وجل. C'est vrai, peut-être ماشي amek i yella lḥadit swaswa, axaṭer lḥadit في بيت من بيوت الله، ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كلام الله ويتدارسونه فيما بينهم نزلت عليهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. هل ينطبق يعني 100%؟ Nekkini amek wala, يعني lḥadit-agi ليس 100%، ولكن llan aḥadit nniḍen i d-ittecraḥen belli ma temlilem, ma mlilen akkagi lmumnin, ama sin, ama yiwen s tilifun, ama kada, ma mlilen, heddren ɣef wawal n Ṛebbi subḥanahu, lmalayka تنزل. Axaṭer lmalayka leḥḥunt deg iberdan, twalin anda yella kalam Allah, ad ḥebsent. Ma walit anda medden ad ttedkaren Ṛebbi subḥanahu, u ṛṛeḥma atan iban. Aṭas n laḥadit i yellan, ma tedkareḍ Ṛebbi weḥd-k, ad d-tenzel ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. أما أن يذكرك الله عز وجل فيمن عنده، طبعا wagi أي إنسان يعني يتلو كلام الله، neɣ يتدارسه، neɣ يحفظه، neɣ كذا، فالله عز وجل wagi iḥemmel-it, يذكر اسمه، يذكره في الملأ الأعلى, wa s-nini wali lɛebd-inu, amek i iḥemmel, amek i d-yettqerrib ar ɣur-i, amek i yeqqar awal-iw, amek i yettrettil كلام الله عز وجل إلى غير ذلك. فيعني حتى ولو ماشي كل صفة n lḥadit-nni ربما تنطبق، lameɛna أغلبية الصفات-nni تنطبق. Zid ad nkemmel ɣef awal-agi d-nniɣ ɣef Lqur'an Lkarim, u Ṛebbi subḥanahu yenna-yak: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أي كل القرآن، كل 60 حزبا، 114 سورة، أنزلها الله عز وجل في هذا الشهر العظيم، الشهر المبارك. Iṣubb-d Lqur'an كاملا. Axaṭer الصحف والتوراة والإنجيل والزبور, wigad-agi inzel-iten-id Ṛebbi irkelli ar lqaɛa, ɣef tikkelt, mačči cwiya cwiya. ولكن القرآن الكريم أنزله الله سبحانه وتعالى إلى سماء الدنيا irkelli. إنا أنزلناه في ليلة القدر، أي أنزلنا القرآن كاملا. Iṣubb-d Ṛebbi Lqur'an Lkarim كله من السماء السابعة. السماء السابعة, s Ṛebbi subḥanahu, سدرة المنتهى, anda yekfa kullec, anda yella Ṛebbi subḥanahu, iṣubb-it-id Jibril عليه السلام, أكيد, iṣubb-it-id ar Bayt Lɛizza. Bayt Lɛizza-yagi atan di igenni amezwaru. Igenwan-agi, ala Ṛebbi i yeẓran acu lmeɛna-nsen. Lmuhim, igenni amezwaru iṣubb-d Lqur'an ar dinna. كله، 114 سورة. ثم يتنزل من السماء الدنيا ar lqaɛa cwiya cwiya, بمناسبة. Tamezwarut, surat Lɛalaq. Yenna-yas Ṛebbi Ǧibril, awi xemsa n layat-agi s wawal-iw i yellan di Bayt Lɛizza-yagi, ar Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, xemsa n layat-agi. إذن أنزله الله عز وجل من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا كله، وذلك في ليلة القدر. Ɣef wannect-agi, Laylat Lqadr tesɛa azal iɣelben irkelli ussan n ddunit. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ṛebbi subḥanahu, tasurt-agi yefka-yas aṭas, aṭas azal, axaṭer inzel-d deg-s, iwara-yaneɣ-d amek i d-iṣubb awal-is, Lqur'an Lkarim, Lqur'an Lɛaḍim, Lqur'an Lmubarak, kalam Ṛebbi lɛalamin, iṣubb-it-id ar lqaɛa ɛan ṭariq Ǧebril ɛalayhi ssalam. Wagi d lmeɛna n laya-agi, أن الله عز وجل أنزل القرآن الكريم كله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Idan wagi d lmeɛna n laya. Nwali ma yella kra iseqsiyen. Mulaḥed ad nkemmel awal-nneɣ daymen ɣef ccher Ramaḍan. A ccix, acu d-yenna wagi, nehder-d fell-as. Nǧaweb-d. Nwali ma yella ula ḥedd iseqsi. Ɣef wagi, هذا الشهر, yiwen amek i qqaren akkagi tura, yelha ad yettdekkar Rebbi sebḥanu, u ad yestaɛen, amek i qqaren akkagi tura, mara mara s ddurus-agi kulli, ad yefhem kra n layat, ad yefhem amek i qqaren akkagi lɛibada-ines, et ainsi de suite. Nwali ma yella. Alors, gma-tneɣ Nourdine, wa alaykum salam wa rahmatullah. Une personne m'a demandé de vous poser la question suivante. Lorsqu'elle observe le jeûne, elle éprouve d'intenses douleurs à la tête durant toute la journée, au point de crier de douleur et de ressentir des nausées, ce qui l'oblige à rester alitée. Pourrait-elle avoir des conseils à ce sujet ? Barakallahu fik, a gma-tneɣ Nourdine. Tura, Remḍan-agi, teẓram d lɛibada icudd-itt Rebbi sebḥanu ar ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa n lɛebd. Tagi i d-yerna laya: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Anda nniḍen laya, vers la fin, yeqqar-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. La qqar Remḍan ad ɣ-d-yawi lehlak. Ma yella lkurna yesɛa un problème, ilaq ad neddawi, ur nettuẓum ara. Nettuẓum ara. Donc, tura ma yella tettwali belli d Remḍan, u tetأكد, yeɛni s ṭṭbib, ad s-d-yini belli c'est un problème, ma tuẓameḍ, ur tettuẓam ara, ad tettṣeddiq fell-as. Aṭas i yellan akka les cas, aṭas les maladies, surtout actuellement. Sini ṭṭbib, ad k-yini, ma yella tuẓameḍ, ad k-d-yernu, ad k-d-yawi aṭṭan. U neɣ ur tḥelluḍ ara. Yukk anda tella, ur tḥelluḍ ara, ilaq ad nruḥ ar rruxsa. Exactement, rruxsa-agi n ṣṣawm, am ttayammum, af istiɛmal lma. Lma. Ad tesxedmeḍ aman. D lferḍ. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Rebbi yenna-d tesxedmeḍ aman. Mi atan sɛiɣ aṭṭan deg uḍar-iw, neɣ iɛafi Rebbi, neɣ deg ufus-iw, neɣ deg uqadum-iw, azekka ad tesxedmeḍ aman? Ala, ur sexdameɣ ara. Dagi, بإجماع العلماء, ma yella aman ad rnun aṭṭan-nni, ur sexdameɣ ara aman. Ad ruḥeɣ ɣer tayammum, rruxsa. Rruxsa d tayammum. Ad sxedmeɣ aẓu, ur ttuciɣ ara aman. Kif kif Remḍan. Remḍan yefka-yas-d Rebbi wigad ur yezmiren ara ad ṣedqen. U aṭas n lɛulama i d-iqqaren ɣef widak i meqqren di leɛmer, i t-ixeddmen s ṭṭaqa neɣ acu, ur ttizmiren ara, wagi ad ṣedqen fell-as. Ad ṣedqen fell-as. Win ur yezmiren ara, win, par exemple, ixeddem lxedma anda, yeɛni, tella la chaleur aṭas, am les mines, et ainsi de suite. Wigad-agi akk i ǧewzen lɛulama i wakken ur yettuẓam ara yiwen. Ad iṣeddeq fell-as. Tura, donc, tagi ma yella yetأكد-as-d ṭṭbib, amek i d-nenna. Donc, tenniḍ-d, ma tuẓam, tesɛu les douleurs deg uqerruy-is durant la journée. Tura ma yella tezmer ad tsew ddwa uqbel, ama d f lefjer, u ad yeṭṭef toute la journée, bac ur s-yettruḥu ara Remḍan, afḍal. Mais ma yella ur tesɛi ara lbadil, u ad teqqim tehlek, ur tettuẓam ara tagi, ur tettuẓam ara. Win ihelken, ur yettuẓam ara. Wagi d Rebbi i d-yennan, nekkini ad t-id-iniɣ wagi direct, ɣef ayɣer? Xaṭer Rebbi i d-yennan, ilaq ad tenɣeḍ iman-ik, ilaq ad ternuḍ ṣṣeḥḥa-inek ad truḥ, non. Parce que yella lbadil wa huwa liṭɛam. Atan d tameṭṭut, tameṭṭut ad tili s llufan, d llufan en plus ɣef acu nugad. Ma tili ḥamil, ur tettuẓam ara. Mačči même pas fell-as, wagi ɣef lḥamil, yeɛni ɣef lǧanin. Ɣef lǧanin, iǧewwez, Donc, ddin-nneɣ i wakken ur tettuẓam ara. Af ayɣer? Axaṭer plaṣan-tt lfuqaha ar lmariḍ, ar win ihelken. Nnan tagi ccɣel win ihelken. Axaṭer Lqur'an Lkarim ulac-itt. Ulac la lmurḍiɛ-agi, la tin yessuṭṭuḍen, wala lḥamil. Ur d-yekki ara Ṛebbi subḥanahu. Donc, wwin-t-id lɛulama lqiyas. Walan belli tigad-agi am win ihelken. Win ihelken i d-iḍker Ṛebbi subḥanahu. Iḍker-it di Lqur'an: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Atan acu d-yenna Ṛebbi: ma win ihelken, yugad ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ur yettuẓum ara. Akka i as-neftu. Azekka mačči ad tendem. Non. يا شيخ، تطويل الدرس في ليلة رمضان أفضل من باب العلم أم صلاة التراويح؟ تطويل الدرس، nekkini لا أميل إلى تطويل-agi الدرس. Ur ilaq ara ad nefreḍ ɣef medden ayen ur yellan ara. Ddurus-agi kulli xeddmen, nekk ttwaliɣ belli ilaq ad yili un quart d'heure, un quart d'heure, 20 minutes. Nekkni live dagi, tu n'es pas obligé. Ṣṣer yiwen yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ. Mais di lǧameɛ, ad tettraǧuḍ taẓallit, ilaq un quart d'heure, ربع ساعة. Ad d-tawiḍ yiwen n lḥadit, ad t-id-tcerḥeḍ. Nekkni tura d lasila, win yebɣan ad d-yas, ad d-yas, win yebɣan ad iruḥ, ad iruḥ, et ainsi de suite. Voilà. Ama bac yiwen ad iṭewwel, ad yernu, mbeɛd tella ṣalat ttarawiḥ, tella lɛica, bezzaf. Ɣef annect-agi, yeɛni, لا بد من تقصير الدرس، والصلاة أولى من الدرس. C'est clair. Taẓallit, yeɛni, di Remḍan, tif dders. Ɣef ayɣer tif? Axaṭer yella wawal n Ṛebbi deg-s. Wagi شهر القرآن. الإمام مالك إذا دخل شهر رمضان, ikkes akk tiktabin. Yettarra-t à côté, يشتغل فقط بالقرآن الكريم. يقرأ ويتلو ويجود ويرتل ويعيد ويفسر ويهتم بالقرآن. Peut-être yesɛa lɛalaqa, bien sûr, f tmusni, mais ixeddem ara lḥadit, yebɣa ad d-iniɣ. Yettmili aṭas ad iɣer awal n Ṛebbi, ad iwali acu lmeɛna n laya-agi, voilà, nekkni ad nessexlaḍ, layat, laḥadit, et ainsi de suite. Nekkni, axaṭer mačči am l'imam Malik, l'imam Malik d lɛalem, peut-être il n'a pas besoin, tout, mais yeẓra lqima n Lqur'an Lkarim في شهر القرآن الكريم. فالقرآن الكريم أولى، فالصلاة أولى. Taẓallit, Qur'an Lkarim, wigad-agi kulli, en plus, nniɣ-t-id di dders amezwaru i nexdem. Nenna-d Lqur'an Lkarim, الصلاة، تكرار القرآن والأذكار. Wigad-agi kulli i yelhan aṭas, aṭas في شهر القرآن الكريم، وهو شهر رمضان العظيم. Donc, wigad-agi ddren aṭas. Azul a xuya Lmulud, amek tettiliḍ? Ncallah bixir. Dɛu-yaneɣ a Lɛebd Lɛali. Wigad-agi akk nessen-iten kulli, nessen-iten bla ma ndekker-d akk lasma, ncallah. Aṣḥab n Dwala, les Ḥadid, les Zebbic, les kada. Ama aṣḥab Tizi Wezzu, ama kra n Bgayet i wala. Aṣḥab Wasif, aṣḥab, wigad i ɣ-yeṭṭafaren, wezzɛem cwiya, zerzrem cwiya live-agi irkelli. Nekkni ḍalaba, ḍalab dduɛa. Dduɛa neḍleb sɣur-wen. دعاء المؤمن بظهر الغيب مستجاب. Ma tedɛuḍ i gma-k si deffir uɛrur-is, c'est n'importe qui, si deffir, amek i qqaren, live, si deffir n l'écran, ḥawl nedɛu, si deffir l'écran-agi. D wagi, atan isemlal-aneɣ-d Rebbi lwasail-agi, wellah, ara wen-ten-id-ixedmen irkelli, ncallah ad yili di lmizan n lḥasanat-ines, ncallah Rebbi ad s-yeɣfer ddnub-ines. Rasul sallam yella yedɛu, Abu Ṭalib mucrik. Idɛu wakken ad t-id-yehdu Rebbi sebḥanu. وما بالك nekkni, wigad-agi d-ixedmen i kulli lwasail-agi irkelli. لابد yiwen yedɛu Rebbi sebḥanu, فهو الغفور وهو الرحيم وهو, d netta i ixelqen kullec, d taxelqit-is en tout cas, d lɛibad-ines irkelli, irkelli, ama tumneḍ ama ur tumineḍ ara, فأنت لله. Keččini i Rebbi sebḥanu. Ma yella ulac aṭas iseqsiyen, alors, partagez ay atmaten bac ad ẓren medden belli nesɛa live-agi ad d-yettarran ɣef iseqsiyen-nwen. Wa d-yettcraḥen merra merra amek i d-nniɣ layat. Am ass-agi atan newwi-d layat-agi ɣef شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Newwi-ten-id, necreḥ-d cwiya, nsemlal-it, bien sûr, ncudd-it ar tsuret d-iqqaren: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. En tout cas, ṣṣura-agi ad d-nuɣal ar ɣur-s, ncallah, kul ma ad d-qqimen ussan ineggura, ma naweḍ ar ass n 27 n Remḍan, ncallah. Ẓriɣ ma llan kra n, يا شيخ لا تنسانا في دعائك. إن شاء الله نحن ندعو لجميع المؤمنين والمؤمنات. ندعو دايما إن شاء الله, amek i qqaren akkagi tura di ccher-agi, ad nketteṛ ddeɛwat. Nekni, amek i qqaren akkagi tura, d lfuqara, d imednubin, d lɛibad ixeddmen laxṭa, d lɛibad jamais twaliḍ yiwen ad s-tiniḍ wagi c'est le meilleur, wagi kada kada. Ala Ṛebbi i yeẓran. Mi neẓra yiwet lḥaǧa, belli ulawen-nneɣ ḥemmlen lxir. Ḥemmlen, ilaq wul-ik ad yili akka, iḥemmel lxir, iḥemmel ad ilḥu ɣef lḥeqq, ur iḥemmel ara lbaṭel, ur iḥemmel ara ḍḍulm, ur iḥemmel ara lkabair, ilaq ad yili iḥemmel. Mbeɛd ad yeɣleḍ. الإنسان كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. الرسول صلى الله عليه وسلم yenna-ak: لولا أنكم تذنبون وتستغفرون وتتوبون لبدل الله القوم بقوم آخر يذنبون ويستغفرون ويتوبون ويتوب الله عليهم. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar ukan zeɛma d lqum ur xeddmen ara lmaɛaṣi, ur xeddmen akka, ad t-ikkes Ṛebbi lqum-nni, ad d-yawi القوم الذي يذنبون. Yebɣa ad d-yini Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ddenb-agi yelseq akked lɛebd. Ddenb yelseq. Ma mačči d iles-is, d afus-is, ma mačči d afus-is, d allen-is, ma mačči d allen-is, d ameẓẓuɣ-is, d lḥaǧa ay isell, ula qqar lḥaǧa ay ihedder ɣef wayeḍ. إننا نخطأ أخطاء صباحا ومساء. Amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إنكم تخطئون صباحا ومساء، والله يغفر الذنوب صباحا ومساء. Ɣef wannect-agi, فهو, yeɛni Ṛebbi subḥanahu, nekkni nettuɣal ar ɣur-s. نتوب ونستغفر، و jamais yiwen يقنط من رحمة الله. لا تيأسوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Ṛṛasul akka i s-yenna, Ṛebbi akka i s-yenna Ṛṛasul, ini-asen i lmumnin belli ur ttyasen ara s ṛṛeḥma-inu, Ṛebbi yettɣeffar, yettsemmiḥ yakk wigad ay iɣelḍen. U d Ṛebbi i yettsemmiḥen i lmumnin ad d-yuɣal ar ɣur-s. ادعي لأبنائي بالهداية. Ncallah Ṛebbi ad ihdu Ṛebbi dderya-nneɣ, ncallah ad ten-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ncallah. Ncallah ad sen-issebɛed Ṛebbi wigad n dir, رفقاء السوء, ncallah. يا شيخ لا تنسانا من دعاء. Akka i d-newweḍ ar taggara n live-agi n wass-agi. Wa nuɣal ad nili akked-wen azekka, ncallah. Ad nebdu s ddeɛwa n lxir i weltma-tneɣ i d-yennan dɛu i dderya. Ncallah ad ihdu Ṛebbi dderya-nneɣ, ncallah ad ten-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah ad sen-d-ildi Ṛebbi tiwwura n lxir, ad sen-issebɛed imeddukal n dir, u imeddukal n dir, ncallah ad ten-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. Ncallah win yesɛan dderya, ncallah ad s-t-yeḥrez Ṛebbi, ncallah ad ten-yawi deg ubrid-is, ncallah. Win yesɛan lwaldin, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ncallah, ad yesseɣzef Ṛebbi di leɛmer-nsen. Win ihelken, ad t-icfu Ṛebbi, ncallah. Win ihelken, ncallah Ṛebbi ad t-icfu ccifa lɛaǧil. Win illan d amuḍin di sbiṭar, ncallah ur yettɛeṭṭil ara di sbiṭar, ad iruḥ s axxam-is, ncallah, ad s-d-ifk Ṛebbi ccifa lɛaǧil. Ncallah win ixuṣṣen, ad t-iɣnu Ṛebbi, ncallah. Ṛebbi d lɣani, ad s-d-ifreḥ Ṛebbi tiwwura n lxir, u Ṛebbi d lɣani, Ṛebbi lexzayen-ines ur keffun ara, خزائنه لا تنفد. Ncallah ad s-d-ildi Ṛebbi, ncallah, lɣina, ad yuɣal ur yesɛu ara aɣbel, ur yesɛu ara ugur deg wannect-agi. Win yesɛan, yeɛni taɣawsa, Ṛebbi yedɛa-t, mazal ur teqḍa ara, ad s-tt-iqḍu Ṛebbi, ncallah. Ayen nebɣa, ncallah, yeqḍa, ayen nexḍa, ncallah, ayen n dir yexḍa, ncallah. Ncallah ad issebɛed Ṛebbi imcumen d temcumin ɣef lmumnin, wigad iḥemmlen lxir, u ncallah ad aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad aɣ-yerr Ṛebbi, ncallah, d iniga, ad aɣ-yerr Ṛebbi, ncallah, am iqermuden wa yedder wa, ncallah. Ncallah, amek iqqar akkagi tura, win yettḥewwisen ɣef ṛṛuḥ lmumen, ncallah ad s-d-ifk Ṛebbi ṛṛuḥ lmumen, ncallah. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi lehna deg yexxamen. Ncallah ad aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah ad yeǧɛel Ṛebbi i tudert-nneɣ di liser, di laman, di lxir, di lbaraka. Ncallah Ṛebbi ur yettḥerrim ara amdan, ama s dderya, ama s zzwaǧ, ama s cci, ama s lxedma. Aṭas i yettḥewwisen lxedma, ad s-d-ifteḥ Ṛebbi tiwwura. Iɣriben-nneɣ, ncallah, i yellan di tmura-yagi, ama n Europe, ama n Marikan, ama n Kanada, ncallah ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ncallah. U ncallah ad sɛeddin Remḍan amek ilaq. U ncallah Ṛebbi ad ten-id-ijmeɛ akked lwaldin-nsen, akked tiwaculin-nsen, ncallah. Akkagi am ass-agi ad temlil tasa d way turew, ncallah. Ncallah ad yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ncallah. Akkagi neǧǧa-yawen lxir, lehna, liser d liser. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله الصيام والقيام. Ṣaḥa fṭurkum, tanemmirt-nwen, ar azekka ncallah.